Nobi sallallahu alaihi wasallam formar, Imam Ahmod or riwayat, Abdullah bin Amr radiyallahu anhu formar de. Nobi sallallahu alaihi wasallam formar de, "الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يشفعان للعبد يوم القيامة." Ruza ar Kuran Allar hañsé cúfaric goríbo, Allar bondalla. Yáni ítar guná maf goríbolla, ítare jonnot dahél gorá goríbo. Toi ruzaye hoibó de, يقول الصيام, ruzaye hoibó de, "يا رب منعته الطعام والشهوات في النهار فشفعني فيه." Ya Allah, ítare, ya Rab, ítare dinor mazé hána háito no di, cahawatottú mana goijjí, añár cúfaric kobul goró. Tare cúfaric, añár cúfaric kobul goró, tar guná maf gorí do, tare jonnot nosib goró. ويقول القرآن, Kuran hoibó de, "يا رب منعته النوم في الليل." Ya Allah, manúic ibáre raitte gúm zaito no di. Manúic ibá Kuran foré de manúic, ibá háfez manúic, Kuran foré de manúic. Manúic ibá raitte óile gúm zai no fare. Gúm zaito no di, tahajjud forat táke, Kuran forat táke. Ya Allah, more cúfaric gor, manúic ibálla. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "فيشفعان للعبد." Ítalla bóli cúfaric goríbo, kobul ói zaibo cúfaric. Jonnotor mazé foóñsai dito. Ítalla mazé házirin Kuran, Kuran ibá Allah Azza wa Jalla añárálla bóli beci borkotta siz foóñsai diyé. Uggwá hórof foille 10cán sóab. Uggwá hórof, alif lam mim, tinnwá hórof, 30cán sóab. Lekin 30cán sóab dibo de bóli no. Bolke ze niki eklas or niyot foijje, endilla Allar waste hális gorí foijje, uggwá sóab or mazé, uggwá hórof or mazé 10cán sóab dibar somot Allah aró barai dibo. Mumkin 100, 500, mumkin 1000, mumkin lak foóñsibo, hísab sára. Toi añára Kuran Córif or mazé zodi ek fata foille hodún sóab, hodún hórof asé, báfi sóo. Ajor azim, beci boro Kuran Córif. Toi Kuran Córif or e kimot ibá buijjé de hone hoilé agor maincé. Añára hom maincé buijjí. Uggwá aleme hoódde, hoódde agor maincé Kuran Córif ore Allar kitab, Allar kitab ibáre siñçi bóli tákto. Allaye siñçi diyé de duniyar mazé bonda ókkololla. Siñçi hoóde maincé ki goré? Siñçi hoóde ibá foré. Ede ki hoiyé de, ki mager de, ki tolob gorer de, yián nafez goré, yián goré. Hoóde tará Allar siñçi bóli hoito, kitab no hoito ibá. Ibá Allar siñçi, Allaye añáre siñçi diyé de. Raitta bóli foitto tará. Foitto gor gorí aré, ki hoódde, ki tolob gorédde, ki saádde. Dinor mazé bóle foijjé de ílla amol goitto. Siñçi motolob endilla. Siñçir motolob óilde yián endilla. Tui foribá de, yián goríba de. Ó fálana, siñçir mazé toré hoór de, molla hodún thiañ foóñsai de. Enare de thiañ foóñsai de. Ó fálana, toré siñçir mazé hoór de, añár góror mazé fuain suain ki háite háite no fare, ki gorí foóñsai de. Ite zaiyóre foóñsai de. Naki na endilla. Itará yó Allar kitabore siñçi bóli táikto, Allaye itará ki hoór de yián, kintu raitta foriyóre dinor mazé amol goitto. Yáni, "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة" hoiyé de Allaye, yá raitta foijjé de óile dinor mazé ki goríbo? Halas, nomaz adai no goríbo, nomaz jamator sáte goríbo. Zakat foroz óiye, zakat amol goríbo, zakat dibo. Nomazor masala cíkibo, zakator masala cíkibo. "وبالوالدين إحسانا." Ibá raitta Allar kitabor mazé siñçi ibá foijjé. Ibá siñçir ibá lofzor mazé hoiyé de, "وبالوالدين إحسانا." Yáni maa bafor beci ehsáni goró. Ehsáni goró mane ki? Maa bafor hotá manon bóli no. Maa bafor hotá manon yián de etaat, yián de wajib. Maa baforé hédmot gorón, yián de wajib. Ehsán mani wajib adai gorí, etaat adai gorí, yar uore gorón. Yar uore. Ehsán mani ki hoó bái? Ehsán mani tuñí uggwá maincóre diya no faror, ítare, íte zorur ói giyói tuáñttu. Ziyán fare yían di félaiyó. Tuáñttu kessú no mage, maga no fare. Toi eçé ottú diyó. Eçé ottú diyó de beci gorí aré. Ibá ki? Ehsán. Ibáre hoó de ehsán. Yáni wajib adai gorí, foroz adai gorí, tuáñttu bad dibo, kún foroz adai, tuñí ítara honó nuksan no gorí baade, ar hodún bec tará gorí do. Dóro biyaram uggwá, tuáñr jiran uggwá biyaram foijjé. Biyaram uggwá tuñí saito aiccó, yián ki? Ítar hók adai goijjó de. Lekin tuñí biyaram uggwá dawa hodún kini diyó, yián ki? Tuáñr uore foroz no. Kiyólla dawa ítattú kina foroz de. Lekin tuñí dawa hodún kini diyó, yián ki óiye? Foroz uore goijjó, yián ehsán. Biyaram uggwá ítattú gari nai, daktarhána zaibálla, tuáñttú ítattú biyaram uggwá daktarhána zon foroz no. Kiyólla tattú fuain asé, tattú báin asé, beçi asé, ítara no zaibo, baf asé. Lekin tuñí ki goijjó? Tuáñr gari loi, nizor gari loi loi zai diyó. Gari báraiyó, maf goráiyo, nizor baze loi zai foóñsai diyó. Yián ki? Ehsán. Ei noóile maa bafor uore ehsán goittó hoó. Yáni maa bafor ehsán goittó hoilé añára honikka ehsán no gorí. Añára honó uggwá maincé maa bafor ehsán no gorí. No gorí. Añára beci dun óile maa bafor foroz adai goijjí de, hók. Ó fut duanot za, ó fut biyaram foijjé daktarhána loi zai lobi. Ó fut yián no goris, no gorí. Ehsáni hoó. Uggwá alem hoó de ehsáni bóli maa bafor ki hoó zane? Maa bafottú ki gom lage, ki sis gom no lage, tuáñr demakor mazé ín uggwá ki yad ói giyói, tará hoibar age, tará ín magibar age, taráttu ín lagibar age, tuñí toiyar gorí diba lage. Allahu Akbar. Ibá ehsán. Tuáñr mattú lager de ki, masalan, góror mazé mukaif tuñí zibá diyó, íba furan mikká ói giyói, íba ettú thánda no goré, lekin soli zargói. Tuáñr mattú ettú thánda no goré, to gamot tuñí dekó, soli zargói íba, hók, ettú mazé tuñí diba. Lekin tuñí ottú ede hondilla, thánda ki beci lager de. Illa mukaif dile gom óibo. Tuáñr no hoó. Tuñí ottú e cókor loi aré. Alatul mukaif ko noi ani lagai di. Ehsán ibá. Wajibor uore goijjó de. Yara deki to hodún de, furanna maa bafor uore lagai de, noya uggwá beçire ehsán gorí de. Beçittú gorom lage de hoilé mottor, ó, mane hailla binne zai ehsán gorí dibo. Noya uggwá mukaif ani lagai dibo, furanna lagai mare gorí dibo. Kiyólla bura manúic, bura hailla binne mori zaibo. Baade to thánda no lage tottú, furanna loi soli zaibo. Ehsáni ek halot goijjé de, mare naki beçire. Allahu musta'an. Wallahi, añára maa bafor ehsán no gorí. Wallahi no gorí. Illa qalil, illa asé, goijjé de asé. Yá yó Kuran Córifor atta ziyán hoiyé, siçi, siçi Kuran Córifor fori aré, binne ehsáni goijjé. Bil walidayni ihsana. Endilla Kuran Córifor maáni ókkol bekkún dinor mazé tatbik goijjé. Endilla añára yá ruzar mazé Kuran Córif foriyum, Allah dile. Kuran Córif foriyum, Kuran Córif ehón agor dóri no fori. Agor dóri no fori. Keén agor dóri? Añára age emni gaar holla lari lari, dór dór abas diri, Kuran Córif ore adá góntar bútore ek siyara. Ek dinor bútore 10 siyara, ruzar mazé, 3 dinor mazé ek hótom. En no gorí, ki gorí? Gaare no lari, Kuran Córif ore abas diya to abas hom diyare, Kuran Córifor maáni buzá fán gorí fori. Zoldi no gorí aré. Ki gorí? Tóri aré. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fih. Ibar maáni ki hoddá? Hudan lil muttaqin, hudan lil muttaqin maáni ki? Ki báfi sai? Báfile buzé. No buzíle buzá laibo añáre. Ó hom buzá no loile not gorí rakí diba. Kuran fori baade buzá laibo. هدى للمتقين. Allah Kuran Córif hedayet buli hoiye, Allah muttaqin ókkol, Allah muttaqin mane ki? Zetará Allaré dóra, gunáre dóra, guná goittó no asé dóre. Bála ham ókkol zoldi gorí gorí Allaré razi gorí bála. Ene Kuran Córif ítalla hedayet, ene Allah hedayet no. Kuran Córif Allah hedayet no, kiyólla? Añí Allaré no dóri. Añí guná faile motto gorí félai. Tiañ uggúa félaiye dekí, maincór góror mazé así gusól gorí félai. Azan diye fozor ottór mazé, honikka no dekí de tolla gúm zai cúndor gorí, hombol zai gúm zai félai, kiyólla? Honikka no dekí de tolla. Ene ar tokwa nai, añí muttaqi no. Añí misá hotá hoi fari, añí dúka gorí fari, ma bafor naformani gorí fari. Ene ar añí muttaqi no, Kuran Córif añáre hedayet no dibo. Kuran Córif añáre hedayet no dibo. Ene aijja óite añí bodoli félai. Aijja óite añára añí bodoli félai. Tokwa foida gorí age, age tokwa foida goríle baade Kuran añáre hedayet dibo. Toi muttaqin hondin, الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. Allah loi gaibi iman ainne. Allah no deké, Allah hotá mani giyé. يقيمون الصلاة, fañs wokto nomaz kaim gore jomator sáte. Góror mazé nomaz fore no. Hodún maincé góror mazé nomaz fore. Añí bout illa moulovi sáb dekí. Awam sáb bout moulovi sáb dekí. Góror mazé nomaz fore de. Hono uzur nai. Eka maiya asé, bekkún asé. Góror mazé nomaz kiyólla fore? Hono añárar mozhabor mazé góror mazé nomaz foron jaiz asé, hono mosjidor mazé nomaz foron foroz no de, sunnot. Etolla góror mazé fore de. Tui mozhab loi dóri tákos. Tui arekkán musolman uggwá na, ويقيمون الصلاة hoiyé de no ni, إقام الصلاة hoiyé de no ni. إقامة الصلاة ibá jomator sáte gorá fore de, kaim gorá fore de, beçain de, beçain de gorá fore de. Tui musolman fos goijjós na. Tui nize kene tui dóri tákos. Jomator sáte sunnot buli hoó de, mozhab loi loiyós. Ziyán niki jomator mazé hámaha zaibo, nobi hoó de añdá manúic zor diyé de, rastar mazé fattór ókkol, zor faní ókkol, sel ókkol, añdá raitor mazé aró dóro uggwá añdá ibáre dóri ar mosjidot zai manúic nai, baade añdá hoó de Rasulullah arekkán mosjidor mazé jomator sáte no zaibolla, nomaz foribolla ejazot do. Nobi hoó de tui azan fúnor né, hoó de fúni, ene tolla ejazot nai. Tui yián kiyólla no hoós? Tui ene tui muttaqi no. Tui hedayetor mazé tui foóñsi no faribi. الذين يقيمون الصلاة، الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Allah ze kessú tiañ foicá di, mal doulot di, kessú hóssa gore, bekkún no, kessú hóssa gore. Zakat, endilla sodaka, añí gorí ne. وهكذا. Kuran Córif ore foribar somot añára kessú bari fori dile, incállah, biiznillah, Kuran Córif añára, Kuran Córif loi hedayot foóñsiyum, Kuran Córif cúwar gorí dibo, Kuran Córif ibáre añára Allar ekkán siçí buli maniyum. Toi ahéri zomanar mazé bóle maincé ki goijjé de, Kuran Córif ore bóle foron nan, foron nan, telawot goron nan, yián óiye de ebadot buzí félaiye. Kuran Córif loi amol goron nan, tadabbur goron nan, yián no. Sai añár to hotá, yián mazé arekkán hotá fúniba. Yá hodún manúic Kuran Córif loi amol gore bóli hoiyóre hádis Córif ore inkar gorí félaiye, yá uggwá party neille. Allahul musta'an. Yá uggwá Kurani bóli hoi party neille, añárar bútore neille ba, ibá oinno koumor bútore aiccé. Tará ki hoó de? Bana Kuran Córif loi amol gorí de. Kuran Córif ore tadabbur gorí, Kuran Córif bade oinno kessú no loiyum. Na Bukári Córif, na Muslim Córif, na Rosulullar hádis, na honó uggwá alimor hotá, na honó uggwá bála maincór hotá, kessú no. Kuran Córif ze hoó yián. Hoó de Kuran Córif hoó de añára fañs wokto nomaz foitto no hoó, añára fañs wokto nomaz no forim. Kuran Córif hoó de beci buzé né tará, naki agor gín beci buzé de? Sai añár to añí ekká dawot dibo, ene buziba. Zetará Kurani bóli hoó, tará añár waz ibá fúnile, ettukkún fán, zettukkún hoó, ettukkún fán tará fáltaibo kúci. Ite añárar party, ehón mutu hala gorí félaibo. Ettukkún fán mutu hala gorí félaibo. Ite añárar uldha hoó. Subhanallah. Kuran Córif ore nobir dór hone ki buijjé né bái? No buzé. Sáhaba keram dór hone ki buijjé né bái? No buzé. Ítara Kuran Córif ore endilla buzí baade, endilla Arob ói baade, Kuran Córif or maáni, motolob ibá Nobi sallallahu alaihi wasallam ottu fusár loiyé de. Baade Nobi sallallahu alaihi wasallam tarare edukkún muamala cíkaiyé de, edukkún akhlak torbiyot cíkaiyé de, ín bekkún Kuran Córifor maáni bóli hoiyé. Kuran Córifor moksód bóli hoiyé. Aijja dóri añára Kuran Córif bóle bicí buzur hoilé, nobir hotá no loiyum hoilé, Bukári Córifor hádis bekkún golot hoilé, Muslim Córifor hádis bekkún golot hoilé, toi nobir hádis bekkún no zane, bekkún golot hoilé, ín maincé leikké de hoilé, sáhaba keram leikké de hoilé, yáni sáhaba keram bekkún munafek, sáhaba keram bekkúne nobire dúka diyé de, nobi ziyata táite gom kuwalaiyé, nobire gom kuwalaiyé, nobi moijjé mottor uldha óiye. Bara hádis ottá leikké nobire uldha óiye, no óibo? Hotá ílla no óibo? Ene Abu Bakar munafikor sordar no óibo? Umar dhoóñr sordar no óibo munafikor? Ene cíya ókkol zeén niki Abu Bakar dhoóñr sáhaba bekkún kafer bóle, hotá yián borabor no óibo? Ene Kuran Córifor zetará niki, yáni Kurani bóli hoiyé sole, ítara óile cíya óile bilkúl ekku dilla. Uitará cíya ókkol sáhaba bekkún kafer hoó bóle, sairgana hoó, sáhaba musolman hoiyé, ítara sáhaba ókkol kafer no hoó. Gale, walakin tarár feéle dehá zar. Toi ahéri zomanar mazé aiyóre tuáñra imandari óiye de ni, nobi bade bekkún kafer ói giyé, iman no buzé, jonnot tuáñra golibo, tuáñra no golibo niki? Subhanaka ya Rabbi. Eén hoilé juab di no fare. Intabihu. Añí honó partir ikká hoitó no, Kuran Córifor maáni todobbur ibá goitté, zodi onorá zodi no buzó de óile, hádis Córif torjuma goijjé. Hádis Córifor maáni bái diyé. Hádis Córife cíkai diyé. Toi ulama ókkol cíkai diyé, kintu loi bade.